شكون هي الاولى اللي عرفوها؟ Est-ce que عرفوا la distance هذيك ولا عرفوا الشمس شحال بعيده؟ هذيك historiquement ما عرفتش شكون الاولى اللي كانوا حاكمينها. Je crois الشمس، لا لا، ماشي ارسطوطل. Ah, Aristotle. Aristotle, c'était le diamètre de la Terre. اه لا، c'était ال diamètre de la Terre، بصح ماشي من ال diamètre de la Terre خرجوا la lune فانيك. بعديك. كي تكون عندك la lune ما تقدرش من la lune تعرف، من بعد من la lune يقدروا يعرفوا ب les éclipses، يقدروا يعرفوا Le soleil. ايه. Distance soleil terre. ايه، non ماشي parce que في l'éclipse le Exactement, mais je sais que Galileo, il a fait des recherches. كاينه une relation بين la taille de la lune، la taille du soleil و la distance بين la terre و la lune، la terre et soleil، parce que كي تصرا éclipse، تصرا éclipse totale. هذيك يستعملوا بالك les équations تاع نيوتن تاع la gravité. Oui, parce que كاين la distance. ايه، parce que كان عندك la distance. بعديك عندك la constante تاع la gravité، عندك les deux masses، تقدر تحسب la distance d au carré. Voilà. G m 1 m 2 d au carré d au carré. مش عارف اذا عندهم les masses ولا لا لا، ما دخلتش vraiment، ما تعمق، مازال ما تعمقتش في هذا ال sujet بالذات. Les masses، les masses يجيبوهم من G، من la constante gravitation universelle، لا؟ Les masses يجيبوهم، ولا je veux pas dire de bêtises. Mais على بالي بلي à un certain moment il y avait des astrophysiciens اللي كانوا حابين La masse de la Terre يقدروا يخرجوها من la constante de gravité sur Terre، non؟ وقيله اي، oui، يقدروا يجيبوا، تشوف تفاحه توزنها شحال، من بعد تشوفها شحال تقعد باش تطيح، تقدر تجبد la masse de la Terre. Oui، exactement. ومن بعد la masse de la Terre تقدر تجبد les autres masses، تشوف شحال تقعد الارض باش تدور عليهم، تقدر تجبد le Possible من ال mouvement de la Terre، من l'accélération de la Terre تقدر تعرف la masse تاع le soleil. Exactement، واش راني نقول لك، شحال تقعد distance، c'est-à-dire دوكا la distance كيف، comment calculer هذيك la distance entre نقولوا étoile Terre، c'est ça؟ Donc ماشي كو لا، يسحقوا la distance بين la Terre في هذا ال point في l'orbite و la Terre في هذا ال point في l'orbite. Oui. D'accord، donc يعرفوا ماشي les équations de Copernic، parce que Copernic هو اللي يدير les orbites. هذيك ما على باليش. راني يعني كيفاش عرفوا le diamètre تاع دوران الارض على الشمس، هذيك ما على باليش. Je pense c'est les équations de Copernic، non؟ Copernic هو اللي دار les orbites. Pas révisé mes leçons. بالك ما على باليش، ما mais bon، تقدر تحوس عليها في جوجل، تمتم تخرج لك. Oui، mais le principe c'est ça، le principal c'est لازم لك هذيك l'image droite، l'image gauche. Mais vu que عندنا بزاف ما تلاقيناش بها، les trois on a l'idée، mais عندنا بزاف ما تلاقيناش بها. Je pense c'est Copernic اللي Mais à un certain moment، un certain وقت، شو علاش بداو يحسبوا la distance تاع النجوم على الارض؟ بداو يحسبوهم في 1900 ماشي في 1800. صافي، après le télescope نقدروا نقولوا، bien sûr ils ont été Télescope moderne. Utiliser des télescopes. Télescope moderne. Ça c'est sûr. مور هوبل. Voilà. هوبل le scientifique وطلع، donc parce qu'à un certain moment كنا حاسبين باللي كاينه غير la Voie lactée، ما كاينش d'autres galaxies. كنا حاسبين باللي Andromeda elle fait partie de De notre de la Voie lactée. On pensait c'était des nébuleuses. كان زعما هذاك الوقت كنا قاعدين نحسبوا la distance تاع النجوم، لو كان حسبنا باللي كاينه نجمه بزاف كبيره على la Voie lactée. Je vais peut-être dire des conneries، mais جاب لي ربي كاينه واحد l'anecdote تاع شي شكون كان يدير هكا des calculs de distance، وخرجت له عاد العفسه، كالكولاها خرجت له بعيده بزاف، ما قدرش يكالكوليها.